flamenca tú eres. Que mala flamenca tú eres. Que me has dejado bonito, lindo, tan bueno como soy. Vale a mí. Te deja morir bonito en este hospital, que para amarme caer en la nunca te vaya a ver. Te vaya tú de mi vera, que me da mucha penita a decirte, compañerita mía, que tú eres que es mi corazón. La vergüenza de decir a mi amigo que tú eres que es mi compañera. Mira si soy güeyita lo que yo ganaba, te entregaba a cuatro y me viví diez cinco rales de calor. A vos ya te estaba. A vos te estoy yo llamando y tú le dices a la gente porque conmigo nunca le fue mi nube que me dio dejarlo como dije cambiando. Porque esa disculpa a mi madre. Porque de esa y la culpa a mi madre. Aquel que tenga la culpa de lo que le está pasando. De la pasando. Saludos cordiales, queridos amigos, y sean bienvenidos a una nueva entrega del podcast de Expo Flamenco. Esta bulería para escuchar con la guitarra de Paco Cepero nos trae a Gregorio Manuel Fernández Vargas, cantador conocido como El Borrico de Jerez y más veterano como Tío Gregorio El Borrico, que nació en el número 29 de la calle Nueva del barrio de Santiago de Jerez un 3 de abril de 1910. Fue un cantador vivencial y miembro de una extraordinaria y prolija familia gitana cantaora de la Baja Andalucía. En su aprendizaje de los cantes tuvieron mucho que ver personajes de su barrio, como su tío Juaniche el Manijero, hermano de su padre el Tati, y otras referencias del barrio como Frijones. Su voz estaba llena de socavones sonoros, cual gruta intangible, que dotaba de autenticidad a sus interpretaciones, siempre muy emocionales. Tío Gregorio el Borrico falleció un 12 de diciembre de 1983. Esto es, hace justo 40 años.
y en su homenaje de los muchos perfiles que podíamos destacar, nos vamos a basar en una grabación un tanto inédita que sí conocen algunos aficionados, pero que nos va a dar un pie a hablar un poco de ese trasiego que se produjo entre la siguirilla de Paco Laluz y la siguirilla de Tío José de Paula. Curiosamente, Tío Gregorio el Borrico pues tiró siempre, al menos en discografía, del cante de Paco Laluz, y apenas si hay referencia alguna a Tío José de Paula. Vamos a escuchar primero algunos ejemplos de la siguirilla de Paco Laluz en la voz de Tío Gregorio el Borrico, como por ejemplo en la fecha de la grabación inicial de La Bulería para Soleá, una secuela de ese canta Jerez, 1968, con la guitarra de Cepero y para la Casa Hispavoz. ¡Ay! Dos hermanitos como él. Oh, fui el más bello, gracias de dos hermanos que todo. Porque metí mi manita y que fuerte yo salí y soldado de dos hermanos. O esta otra de Pedro Peña en 1971. Los Peña del Lebrijano fueron siempre muy devotos confesos del cante de Tío Borrico. ¡Ay! De la bebé, mi padre no me di ganao, compañerita mía, no me digas nada. Que me era que era un pajarillo y también te cuando tú te vas delante de mi mamá y que me digas amigo no.
no me digas nada. Y está otra con la guitarra de su sobrino Parrilla de Jerez en 1971, misma fecha, donde se discute un poco si estamos en Tío José o estamos en Paco la Luz, aunque nosotros creemos que está un poquito más en Paco la Luz. ¡Ay! ¡Ay! Ya yo lo encuentro. A donde yo llama, yo estoy amando luna y todo donde yo llama. Maíta no tengo, oh, donde yo llama, tú estás muerto, oh, maíta, donde yo llama. Llamo a tu ya, a acompáñeme, el invita mía, a esta cabello, este haga todo lo encuentro, puerta donde yo llamo. Al hacerse con menos facultades por Tío José de Paula, un poco más hablado, más aligerado, pues dio lugar a un diferente estilo, pero no estaba dentro de las grabaciones de Tío Borrico, pero sí en esta siguirilla de la Peña Flamenca de Jaén de 1981 con la guitarra de Periquín Niñojero. En la segunda siguirilla, como vais a escuchar, hay una única referencia a Tío José de Paula, al menos grabada. Una siguirilla al borde ya de su adiós, descarnada, doliente y entregada, donde creemos que se produce la única referencia a Tío José de Paula por parte de Tío Gregorio el Borrico, al cual estamos homenajeando en el 40 aniversario de su fallecimiento. ¡Ole! ¡Ole! Que me muera yo, alito, yo morí a tu vera. ¡Olé, olé! ¡Olé! ¡Acuá! Este es un cante de Tío José de Paula, un viejo caído de él. Era muerto, pobrecito. Ahora lo Capu, ya.
cambiado, ando fuera el que pinto, el consejo pa' que no te quiera ver. Y para despedir, nos vamos a quedar con una bulería de la nueva frontera del cante con Pedro Carrasco, Niño Jero, de 1973, también en homenaje a este cantaor. Ay, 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 ay. Dale, dale. Me quita que te ame, me quita que te ame, no me puedes quitar los mojitos pa' mirarte. Caballito pa' picar pao, es pa' picar pao, mi caballito es pa' picar pao, el que va arriba que va el a la carita tapón y a la raíz de mi querer. Allá arriba en el monte del Calvario hay una bandera que allí fue tatao. El que quiera apretar la pala ya es una pared o va de capitán. Espérame el que el amigo yo 24 campanas tenía y una tocaba nada más que el reloj. Como tiene el corazón la madre que tira un río a la calle que quiera ver pelo no era de loca mi barco, por eso navega tanto por el mar del agua salada, era de loca. Me lo perfuma tanto, muchacha, no perfuma tanto, porque también la juela mofa, pequea pa' de ti, tanto. Ahora me voy castigo, mamaita, me quiera llevar, mamaita, me quiera llevar.